Hi, sati khan, sob bhal ase na? Acha, ine apni khan tu thumbnail pra dikhi kena ahishe, hoile bi explain kuribole tu moi la kam ase. To apni khan ke olop explain kuri dibo ki eneka ase. To itu bacha tu 1 saal 1 mohina na 2 mohina eneka ase koishe de. Ena hoina tai khan tu Muslim ase, Muslim na. To bacha laga brain te pani gushi kena ekdom serious hoi kena ase koishe. To tai khan itya Dimapur para kiman try kurishe. To tai khan para tak to try kurina itya to Shillong te ase koishe. To doctor para bi koa to itu to kiman jabo le bi ase najane. Mane amount to itya tak bi iman jabo koi kena tai khan bi najane na. Hoile bi bishi jabo le ase eneka tai khan ke koa to tai khan bi itu para kiman treatment dibole thakishe di dishe. To tai khan la account, tai khan la hat te bi poisa nathaka eneka hoi jaise. To itu karne apni khan ke moi ke phone kurishe ki, eneka apni hodai eneka video banai di kena apni laga followers, apni laga subscriber, apni laga family members khan para eneka manu khan ke help kora nishina moi khan ke bi help kuri dibi eneka, tai la bacha ke bi help kuri dibi koi kena request kurishe. To itu karne moi itu bacha ke loi kena apni khan la osor te ahi ase. Aro kobo koile tu nijor laga manu ke tu kile help nokoribo na? Kiman tak pare iman help koribo, hoile bi eneka dusra manu la, ene example kobi Muslim, Hindu na, itu khan ke bi help kurina moi khan Naga manu tu kinika ase, moi khan Christian manu tu kinika ase, itu moi khan bi dekhai le bi aro bhal na. Itu karne moi apni khan ke request koribole aha to, apni khan poila moi khan kinika kam kuri kena ahishe, nohole bi apni khan kinika manu khan ke help kuri kena ahishe, eneka itu bacha ke bi morom kuri dile bishi bhal hobo aro bishi blessing pabo koi kena request kuri ase. To itu to tai la video, itu video to tai la ama bi sabo na. To first to moi video dhali kena link to tai la ama ke pathabo. Nahone eneka video banai dise de koi kena pathai dibo. To apni khan bi khali financially bi nohoi, prarthana bi lage na. Etu karne financially help kora manu khan kuri dibi, thaka manu khan, aro financially napara khan prarthana kuri dibi. Baby ke ene khali comments te hoile bi kiba apni khan na joldi bhal hoi jabi, eneka kiba hoile bi likhi kena prarthana kuri dibi koi kena etu bi request kuri ase. Aro moi bacha laga ama para kiba olop koi kena ase video te na. To etu bi apni khan ke voice note bi apni khan ke hunai dibo, bacha la video dhali kena. Acha, bacha tu etu ase, to moi tai laga ama laga voice note apni khan ke pathabole thakishe, hoile bi napara hoi jaise, kile voice note WhatsApp para tu yate gushibo napare na. Hoile bi short para koi dibo ki bacha tu tai khan Dimapur para kiman sabole thakishe, saishe, hoile bi financially Dimapur para khotom hoi kena Shillong ponchi jaise. Aro bacha la condition tu apni khan dikhi ase ki ceiling aro ki ki hali kena ase. Etu karne morom para bacha ke help kuri dibi koi kena request kuri ase. To aji bi aro apni khan laga osor te eneka moi ekta bacha bimar hoi kena thaka laga problem loi kena ahi ase. Apni khan tu help kuri dibo koi kena bisas ase. Aro moi la back side te sabi, bisna khan bi sob ulai kena ase. Moi ghor change kuribole ase, upai nai. To kiba problem hoi jaise na, etu karne ulabole ase. Hoile bi last fight, etu ghor te etu video last fight. To etu karne morom para apni khan eneka moi khan dusra din te kam kuri kena aha nishina, aji bi eneka kam kuribo koi kena apni khan ke request kuri ase. Aro plus financially aro apni khan la prarthana lage. Etu karne eneka prarthana aro financially te help kuri dibi. Account number tu, account number aro GPay, account number tu nadile bi hoi jabo, ajikali tu sob GPay chole na. To GPay number tu moi description te di kena rakhi dibo. Etu karne apni khan 1 taka ase ho, 10 taka ase ho, 20 taka ase ho, sorom lage ho, eneka nohoi na. Apni khan la 1 taka para jama, jama, jama kurina 100 ponche to. Na, na, 10 taka, 10 taka, 10 taka para hi ponchi kena 1000 ponche. Etu karne apni khan eneka kiba nabhabi kena apni khan la mon para kiman prarthana kurina pathabole ase, pathai dibi koi kena request kuri ase. Aro aji bi moi khan la mission ekta paise ki ekta bacha ke bachabole na. To eneka moi khan sob tai karne, bacha karne prarthana te yat rakhi dibo. Aro etia to tai khan Shillong te ase, to moi nijor jai kena to video banabo naparibo. Hoile bi bacha kinika ase, etu to ama laga number to moi la hat te ase. To tai ke contact kuri kena apni khan ke eni 2 din, 3 din sabo kinika kiman amount ahibo na. Ena hoina bacha laga aro update kinika ase etu bi apuni khan ke janabo. Etu karne morom para enika bacha ke help kuri dibi koi, nijor laga bacha ase bhabi kena enika help kuri dibi koi kena request kuri ase. To aji moi la video tu etu hi ase na. Hodai apuni khan ke bhik mangibole ahi thake, hoile bi upai nai, bia napabi. To aji moi la video tu yate para end kuri lobo. Morom para like, share aro subscribe kuri dibi. Aro moi la next video te log hobo de cho. Bye bye.